Olá minis, bon sima ta fladu kenha ki durmi ku si duenti ki sabi mo ki korpu manxi. Minis é o siginti, oras ki nu sta na nos rilasionamentu ki nu odja ma algu ka sta sertu, prinsipalmenti ki ten violensia na meiu, nu sai sen pidi ningen opinion. Sen pidi ningen opinion. Pamodi ningen ka ten opinion, ningen ka sabe u ki sa ta pasa na nos rilasionamentu pa da-nu un opinion sertu más di ki nos ki sta dentu del. Uh, uh, uns tenpinhu ki N kria fazeba es vídiu pur kauza di un, di un trajédia ki akontiseba na undi ki N ta moraba, undi ki un jóven kaba pa perde vida a fakada um, na mô di se kunpanheru. I O más inkrível, minis, é ki kes pesoas ki más ta kritikaba el, hum, é kes pesoas ki kualker kuza ta fla, ah, no, nhos ten fidju djuntu, ah, nha nhos ten un ténpu djuntu, ah, ta fika feiu pa nhos raparti gósi, hum. Foi kes pesoas ki foi primeru a publika si fotu na Facebook. Ya. Foi kes pesoas ki foi primeru a batente si fotu na Facebook ku kel múzika Paz na bu alma, será ke pa N leba-u un flor? Ah, nha genti, ah, nobu, ah, pasiénsia, ah, fidju sen si mai. Mas kantu ki pidi nhos opinion, hum, nhos ka vira pa nhos odja ma e ten fidju ki ta prisiza del. Mas nhos ta da-l opinion pa e fika la pamodi ma es ten fidju djuntu. I oji? Hum? I oji? Fidju sta sen si mai i automatikamenti, nu jeral, tanbe sta sen si pai, pamodi si pai sta dentu kadia. I oras ki si pai sai, hum, mas tardi kel mininu ta intendi ma si pai ki mata si mai. Ael pa el, e perdi tudu dos. E perde tudu dos. Nton, nu para, nu para ó ki kuza ka sta sertu di pidi opinion na algen. Hum? I más pior inda, ten otu ki ta fla, ah, dja nhos faze kaza djuntu, hum? Dja nhos ten nhos karu, hum? Dja nhos dura djuntu. Du ki vale bu ten bens materiais si bo ka sta la pa bu gozal? Hum? Bu ka sta la. Nu, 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 nu da importansia a u ki realmente é importanti. Pamo na vida, tudu kel ki nu perde nu ta torna konstrui, menus vida. Bu ta perde omi, Bu ta atxa otu, alvês te bu ta atxa más midjór. Ó, mésmu kuza tanbê pa ómis. Nhos ta perde mudjer, nhos ta torna ranja otu. Nu ta perde trabadju, nu ta torna atxa otu. Hum? Mas inda N ka odja algen inda ki perde vida ki torna ganha otu. Uhum. Nton nu pensa na nos vida. Un prubleminha dentu di rilasionamentu, tudu algen ta ten. Un óra tanbe bu ta meste bu mai pur pertu ô kuza pa da un konsedjinhu na kuza ki ta da pa da. Mas óra ki nu xinti algen ku agresividadi pa riba nos, ta kumesa sumula labanta mô, ruma troxa bu roda. Ruma troxa bu roda. Pamo ke ki faze un bes ta torna faze. Ya. I nos ser umanu, nos é abuzadu. Si nu da un bes ki ka reaji, ta torna da. I oras ki nu odja kes tipu di kuza la ta kontise, é ka kuza ki bira si du nada kontise, é kuza ki dja ten stadu ta kontise. Bai di levi, bai di levi, ti ki bai ki pasa mo. Ti ki pasa mo. Na undi ki N ta mora, ten un sinhora la ki pa inda e ka ta fla-m mantenha. N bai Kabu Verdi, ma N odja-l e ka fla-m mantenha. Nhos sabe pamodi? Pamodi na i óras ki N tinha prubléma, ki labantaba rudumunhu di prubléma riba ke kutelu, ku família di nha ex-maridu, nhos sabe kuzê kuzê ki es ta fazeba? Es ta sai, bu ta oia so ta ponta so rostu tras di kasa, otu tras di janéla, otu la na pé di posti ta ta fika ta ponta so piskos. Ma ninhun ka ta txiga pa ba dizinvita, pa fla, nau, ka nhos faze kel-li, mas akilu, mas akilu. Hum? Mas kantu ki N oia ma ka sa ta da, ki N ruma nha bagaji, ki N roda. N kontra ku el, Ê, flana! Abo fladu dja bu muda? Ê, bo dja N konxe kexa. Minina mi ke gosi N daba konta ma ta sai ago N ta daba bo konsedju pa bu ka sai. Hum? Abo dentu bu kasa pa sai pa paga renda. Kuse ki N responde-l? N fla-l, Flana, oia li, ó ki N sta dentu prubléma, N ta odja-u tras di karapati, tras di posti, tras di janela, tras di kasa. Nton gósi, bo ku bu opinion ku tudu, é la ki N kre oia nhos. Panha bu opinion, bu a fika la tras di kasa, la tras di karapati, la tras di janela. Po N ka pidi-u nen N ka kre. E ka ta fla-m mantenha. E ka ta fla-m mantenha. Ker dizer, si N fika la ki N perdeba nha vida, e ta pista-mi di sel. Minis nhos para ku pidi algen opinion pa opinion di mundu oji en dia é falsu. Opinion di oji en dia é falsu. La na undi ki algen, algen ki ta batuka-u, ki ta batuka-u pa da-u dor, nunka e ka ta ama-u di verdadi. Nton, purtantu, ka bali pena nu insisti. I prinsipalmenti pa insisti pamodi nhos ten fidju djuntu. Hum? Hum? Pamodi nhos ten fidju djuntu, pamodi dja nhos dura djuntu, pamodi pa ka fika feiu pa algen, ha? I prinsipalmenti, ah, pamodi dja nhos fase kasa djuntu. Nhos odja kantu prédiu ki sta porta fitxadu ki, ki donu dja móre. Nhos djobe kantu kasa ki sta ta kapri ta kai, hum? Pamodi donu dja móre. Nhos djobe kal ki é inportánsia, kal ki realmenti ta inporta más. É tristi mésmu, é tristi óki ser umanu ka ta sabe disifra u más inportanti. Ka izisti nada, ka dinheru, hum, ka dinheru, ka kasa, ka karu, ka nada más inportanti ki bu vida. Más inportanti ki bu vida. Óki nu odja ma nu sta na kau ki nos é ka ben-vindu, ritira! Oji en dia ten kuza ki sénpri ki N lenbra ta duen. Ta duen. Óra ki N lenbra ma nha pai sabia ma la na undi ki el staba ma el ka éra ben-vindu. Ma la na undi ki el staba ma es ka gostaba del. Ma família di mudjer ki el ranja ma ka gostaba del. Mas e ka sai. Pamodi ki e ka sai? Pamodi dje fase si braku la. Hum? E ka sai pamodi dje fazeba si braku la. I e dentu di kel braku ki kel algen ki ka gostaba di el ba mata-l. Sin, foi déntu di kel braku ki el ka sai pamodi é di sel, foi la ki kel diabu ba entra pa ba mata-l. É la ki el móre tanbê, sértu? Nton é pa nhos odja. Oji, kaza fika la di pé sen el, sértu? Oji, kaza fika la sen el. Di pé. Enkuantu el, undi ki el sta? Undi se vida? Undi ki sta se vida? Undi sta kel ki rialmenti inporta? Poku ténpu dipôs ki mi N sai di nha kaza, minis apartir di la N xinti un alíviu pamodi N odja ma N aji sértu. N aji sertu. Nton é u siginti, nu prende inporta ménus ku kel ki algen ta pensa di nos i ta da opinion, nu pensa na rialmenti ke ki é nisisáriu. Ok? Pamodi un fidju kria sen se mai é tristi te dimás. Hum? Vali más nhos sipara, bu kria bu fidju, hum, di ki fika la pamodi nhos ten fidju pa bu ben perde pa bu dexa bu fidju riba mundu. Hum. I nhos fofokera, nhos para di mete na rilasionamentu di algen. Nhos para di da opinion o ki nhos ka txomadu. Nhos para di inferniza, di infesta kabesa di tudu koitadu. Pamó monti bes ten algen ki ten gana di sai, ma e ten medu di boka di kada un. E ten medu di boka fedorentas i podris ki ta sta prontu pa ponta dedu pa julga. Prontu pa ponta dedu pa julga. Ó ki kazas ki nhos oia ma ka ta da sertu, sai. Vida kontinua. Boa noite.